Azul fell-awen a wladi, azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Wallah, ruḥeɣ ad awen-xedmeɣ live-agi-nni, c'était pas prévu. Normalement, iḍ-agi ad awen-xedmeɣ yiwen n live f ayen nniḍen. Mais bɣiɣ ad awen-d-hedreɣ f live-agi-nni, amek i s-qqaren, f le sujet-agi-nni i d-iwwḍen kan akka kan. La violence conjugale. Tura amek i s-semman, qqaren-as la santé de la femme. La violence, neɣ pour la santé de la femme. Ɛawden-as isem. D'accord. Je remercie beaucoup. Je remercie beaucoup la mairie le 13e, monsieur Jérôme Coumet, c'est le maire du 13e. Anida yefka isurdiyen i les associations. Anida il a mobilisé des structures bac ad xedment, ama d l'hôpital Salpêtrière, ama d les associations, ama d les structures nniḍen, akken ad xedmen justement bac ad kksen la violence conjugale-agi. Acḥal i tefka lḥukuma? Ad wen-d-iniɣ acḥal i tefka. Tefka-d 3 millions d'euros. 3 millions d'euros i tefka i la recherche, 3 millions 500, à peu près 3 millions 600 000 euros, 600 000 euros i fkan justement i le pôle-agi-nni, amek i s-qqaren, la violence conjugale, gar la recherche, gar les associations, gar les psychologues, akkit, et cetera. Ce qui fait, imi ara tefkeḍ i yiwen 3 millions 600 000 euros, il doit y avoir quand même un résultat. Démarrin-d s wid i d-ihedṛen. Voilà, aujourd'hui, ad d-nini, ad wen-d-nini belli la violence conjugale-agi-nni, c'est de pire en pire. Ce qui veut dire, au fait, plus ad ternuḍ, ad telḥaqeḍ isurdiyen i lɣaci, plus ad ttilint des violences. Ẓer, ad wen-d-iniɣ a wladi, ur fhimeɣ ara rien du tout. Après, mi ara qqaren kra n lɛibad belli Fransa tdéveloppi, l'Europe akkit, et cetera. Il y a pas de développement, il y a rien. Ulac akk développement, rien du tout. Ẓer, ad wen-d-iniɣ, s kra n wid i d-iruḥen merra, ruḥen-d ar dinna. Llan c'est des médecins, llan c'est des psychologues, c'est des présidents d'association, c'est des chirurgiens, et cetera. D acu i ttaken? Ttaken-d des constats. Truḥ-d yiwet, tenna-yas, nekkini, je suis présidente d'une association. Bla ma nniɣ-d anida. Tenna-yas, nekkni, il faut savoir diagnostiquer les femmes battues. Ça veut dire, ilaq yiwen ad yissin amek ara iẓer tameṭṭut ma d agella tettwawet neɣ ur tettwawet ara. Acu d-teḥku? Truḥ-d yiwet, tewwi-aɣ-d la facture, ur tt-txelleṣ ara, apparemment ur tt-txelleṣ ara. Nniɣ-as, amek iwet-ikem ɛni wergaz-im? Tenna-yi-d, oui, iwet-iyi, et cetera. Yaw, 3 millions 600 000 euros bac ad d-truḥ madame ad d-teqqar tameṭṭut ur txelleṣ ara lwayi. Si lḥeqq, c'est des constats. Nekk nwiɣ ass-agi-ni, nwiɣ nekki vraiment ad d-awin ajdid. Ajdid, par exemple, ad d-awin des sanctions. Ayen i wen-d-nniɣ tikkelt iɛeddan, parce que nekk bɣiɣ ad hedreɣ, gumman yi-ǧǧan ad hedreɣ, acuɣer? Parce que yiwet n madame d tapsikulugt, teṭṭef waḥid ssaɛa nettat d lehdur. Ḥaca f le post-traumatique, le post-traumatique, le post-traumatique. Et on a fait, nekkni, on a trouvé des solutions, amek ara nsoigner les post-traumatiques. On a trouvé des solutions. Eh ben, teṭṭef-aɣ ssaɛa, eh ben, tewwi lḥeqq n wid ara d-yintervenin am nekkni, bac ad nehder, bac ad nefk akk ayen i nexdem merra. Eh ben, tameṭṭut-agi tewwi-yaɣ lḥeqq-nneɣ, yernu ur tt-id-ḥbisen ara. Et donc, ass-agi tameṭṭut-nni, tefka-d daɣen juste c'est des constats. Anida tameṭṭut tettwawet, tameṭṭut tettwaxdeɛ, tameṭṭut tettwajreḥ, tameṭṭut akka, tameṭṭut akka, tameṭṭut akka. Mais ad awen-d-iniɣ lḥaǧa. Awal nniɣ-awen-t-id, parce que nekkini bɣiɣ ad sen-poser yiwet la question dinna. Bɣiɣ ad sen-iniɣ acuɣer argaz ara yewten tameṭṭut, ifeddex-itt, ifelleq-itt, qrib i tt-inɣa. Acuɣer d tameṭṭut-nni i war ɛiwden tamurt, acuɣer mačči d argaz-nni i yewten akkenni ara awin lḥebs neɣ ad s-ɛiwden, ad yili sous contrôle judiciaire neɣ quelque chose comme ça. Parce que mecki ara awin tameṭṭut d warraw-is ad s-ɛiwden axxam, il y a beaucoup, il y a aṭas isurdiyen. D'ailleurs, les 3 millions 600 000 euros-agi, ça fait partie de ça. I deg wannect-agi-nni, ilaq tameṭṭut-nni, ilaq ad s-tafeḍ axxam. Ilaq mačči nettat ara ixellṣen meskin lwayi. Ilaq ad s-txellṣeḍ lwayi, ilaq ad s-tefkeḍ daɣen les charges-ines, ilaq ad s-tefkeḍ lmakla-ines, ilaq arraw-is daɣen, ilaq ad lsen, akkit, et cetera. Donc, la solution la plus simple, c'était de condamner lɛibad-nni, ala, non, ad ruḥen ad awin lxalat, ad tent-awin, ad sent-ɛiwden la délocalisation i s-qqaren, ad s-ɛiwden amkan i wergaz-nni, umbeɛd ad d-isɛeddi 24 heures de garde à vue, neɣ ad d-nini 6 mois. Mais d acu argaz-nni mi ara d-iffeɣ, ad iruḥ ad iṭṭef tameṭṭut nniḍen. Après, d acu i k-qqaren dinna? Qqaren-ak, on sait pas d'où vient cette violence. Eh ben, ça vient de là, la violence. Ça vient de là. Ad s-délocaliseḍ tameṭṭut i yettwawten nettat s warraw-is, argaz-nni i k-yewwten akken ad teǧǧeḍ. Et c'est évident, lxalat i yekkaten, lxalat i yellan daɣen violentes. Donc c'est vraiment incroyable. Ẓaw dinna ula di yuli-d ujenniw-iw, yuli-d ujenniw-iw. Hedren-d merra, hedren-d merra ɣef la violence, en aucun moment d-hdiren ara ɣef la manipulation psychologique. Labudda uqbel argaz ad iwet tameṭṭut, neɣ tameṭṭut ad twet argaz, il y a déjà la manipulation. D tagini umi qqaren l'harcèlement psychologique. Donc, ma akka qqaren la manipulation, yettpusi lɛebd ar la culpabilité. Ad terreḍ, il se culpabilise. À partir du moment où il se culpabilise, ur d-ihedder ara. Ça vient de là. Tameṭṭut ass-agi ma tettwet ur d-thedder ara parce qu'elle se sent coupable. Parce que tettarra toujours ṭṭrem f yiman-is. Ad s-teqqar toujours d la faute-iw, d la faute-iw. Parce que argaz-nni neɣ winna i tt-iwten akkenni, ixdem-as un lavage de cerveau. Ça veut dire dans la manipulation. Tagini, ya Rebbi, c'est des psychologues, ya Rebbi, c'est des médecins, c'est des chirurgiens. Yiwen ma yehder-d f la manipulation, neɣ ma yehder-d f l'harcèlement psychologique. C'est très grave, a wladi, c'est très grave. C'est très grave, mec ara tefkeḍ lḥukuma iṣurdiyen i les associations, les associations-nni ad ttruḥunt ad qqarent tameṭṭut ur txelleṣ ara la facture-is, amek ara nexdem tura bac ad s-nxelleṣ la facture-is, amek yaɣ tura ad s-nɛiwed amkan, ilaq ad s-nɛiwed axxam, ilaq ad s-nɛiwed akka. Mais c'est grave. C'est grave, anida tameṭṭut ad d-thedder, anida c'est des femmes, hein. C'est des femmes, i d-ḥaca yiwen wergaz akk i d-yulin, netta, c'est un juge, enfin, deg warrac imecṭaḥ akk, et cetera. Nnan-ak ur neẓri ara, on sait pas d'où vient la violence. Mais la violence, neẓra ansa d-tekka. Ass-agi-nni ttṣwanyayen des femmes battues, mais ur ttṣwanyayen ara dderya-nsen. Dderya, dderya, ad wen-d-fkeɣ un exemple très simple, ad tfehmem tout de suite. Anida taqcict tamecṭuḥt ad tettɛanad yemma-s, ad tettlus ssebbaḍ deg yemma-s, ad tettmakiyi am yemma-s. Aqcic ad tafeḍ ad yettseṭṭil am baba-s. Akken d amectiṭuḥ, ad yesɛu waḥid 4 snin, 5 snin. Ce qui veut dire, ufant dderya cebbun deg imawlan-nsen. Imi deg yella argaz il est violent, eh ben, aqcic-nni, elle devient violent. Donc, anta i d-tekka l'origine, amek i teqqar la violence-agi? Tekka-d, justement, deg imawlan i yettnaɣen zdat n dderya-nsen, dderya-nni xeddmen akken i xeddmen imawlan-nsen. Donc, ass-agi-nni, au lieu ad ttruḥun, ad ttṣwanyayen lxalat i yellan ttwawtent, akk, et cetera, bac ad ḥebsen akk la violence-agi sous toutes ses formes, ad ruḥen ad ṣwanyen dderya-nni i yellan sous trauma. Donc, ils sont traumatisés daɣen nutni msakit. Et ben, c'est le cas, c'est le cas, mačči dagi di Fransa kan. C'est le cas di tmurt. C'est le cas, c'est partout. Mais c'est ça que d-iniɣ, oui, c'est incroyable. Imi ruḥ ar din, nniɣ-as i l'organisateur, l'organisatrice-nni, nniɣ-as, est-ce qu'on peut intervenir? Nniɣ-as, parce que, nniɣ-as, deg le prospectus i ɣ-d-tefkam, on intervient. Ah, tenna-yak, oui, mais malheureusement, c'est que on n'a pas le temps. Eh, mais xeddmen, il y a un débat. Zmireḍ ara ad d-iruḥ yiwen kan, nekkni on a des questions. Aql-aɣ nxeddem, aql-aɣ nesɛa des associations contre toute forme de violence. Anida ass-agi-nni, on nesɛa ara même pas un moyen bac ad nruḥ ad nposer la question pour un professionnel. Heddren-d zag dini, qqiment-d snat, c'est des psychologues à côté-iw. À chaque fois, gar truḥ ad d-tehder. C'est des, amek i s-qqaren, c'est des professionnels deg wannect-agi-nni. Ad truḥ ad d-tehder, nekk izeggur-iɣ-tt-id s lehder. Ad tehder, ad s-iniɣ ṭṭalka tura tagi tura tdewwer, ad tdewwer ḥaca ma tehder-d f la culpabilité. Nniɣ-ak amek i teẓriḍ, nniɣ-as ṭṭalka tura twaliḍ. Donc ad tehder, ad tehder, ad tehder kan, tewweḍ ad d-tini la culpabilité. Après teqqar-d ma Rebbi amek i teẓriḍ. Ini-as amek i ẓriɣ, nniɣ-as parce que je suis dans le domaine. Ẓriɣ nekk ansi d-tekka la violence-agi. Ẓriɣ d acu i yuɣen tameṭṭut, ẓriɣ d acu i yettaɣen tameṭṭut, ẓriɣ d acu i yettaɣen i lɛebd i yellan violent. Lɛebd i yettwawten, ma yettwawet s lbunyat, je sais pas moi, yejreḥ-d uqemmuc-is, ifleq uqerruy-is, ad d-yaweḍ lweqt anida la blessure-nni ad truḥ dayen, ur tt-nettwali ara. Mais la blessure psychologique, amek i yettwawet, dinna ur tettruḥ ara. Justement, il faut s'accentuer sur ça. Et ça, ça fait partie de la violence psychologique. Donc, amek ara tsoigniḍ la violence physique alors que tu ne soignes pas la violence psychologique? Ah, zad awen-d-iniɣ, ya wladi, ur qqaret ara belli l'Europe, c'est l'Europe, tfehmem-iyi-d. Ils ont reçu 3 600 000 euros de les subventions. Ad truḥ ar din i yi-d-teqqar, ur txelleṣ ara la facture-is, nefka-yas, umbeɛd din i nfaq belli tettwawet akk, et cetera. Ya, efk-iyi-d des solutions. Anida tamenzut thedder-d f les post-traumatiques. Eh, d'accord, ok, thedder-d f les post-traumatiques, nessen-it akk wagi, mais efk-aɣ-d la solution. Eh ben, justement, Nekk bɣiɣ ad intervenir bac ad d-fkeɣ des solutions, tid i nufa. Ça fait 3 snin ayagi i nxeddem deg wannect-agi-nni, eh ben, on a trouvé des solutions. Ass-agi-nni, amek i s-qqaren, bac ad teswaniḍ, amek i s-qqaren, la culpabilité. Ass-agi-nni ttwaliɣ sur les réseaux sociaux, la technique-nni ur d-xedmeɣ akken ilindi, ass-agi-nni seddayen-tt akk deg les réseaux sociaux. Ça veut dire ça marche. Il y a des choses qui marchent. Ɛawden ḥeqq Rebbi, ɛawden a wladi. Tameṭṭut, wi tt-iwten d tameṭṭut. Tameṭṭut. Anwi tt-iwten? D tameṭṭut. Lxalat sɛant 3 600 000 euros i d-wwten d les aides, d les aides, d les subventions. Ad d-ruḥent ad xedment des constats. C'est pour ça i d-qqareɣ a wladi, c'est pour ça i d-qqareɣ, mačči d argaz. Mačči d argaz i yellan à l'origine de la violence. D tameṭṭut, semḥet-iyi a lxalat, ha? Semḥet-iyi tid ur neɛni ara, tid ur neɛni ara, tagi. Mais tameṭṭut, d nettat i yellan à l'origine de la violence qui est faite aux femmes. Tfehmem-iyi-d a wladi? Donc, c'est même pas la peine ad truḥem ad tqelbem. 3 600 000 euros, ihu. Llan lɛibad ur sɛin ara même pas la subvention, ni rien du tout. Bon, acu ara wen-d-iniɣ a wladi, acu ara wen-d-iniɣ. Il faut accepter, il faut accepter anda tettɛicem, il faut accepter ayen i ken-yuɣen. Semḥet-iyi kan, yella ubeḥri, nezmer lḥal ur d-tsellem ara bien, c'est pour ça i xedmeɣ akka aqemmuc-iw. Mais c'est vraiment dommage. Anda ara tafeḍ, parce que i wen-d-nniɣ, lmir le 13e, za wen-d-iniɣ ixdem le 13e, ixdem-it, mais vraiment au top du top. Mais vraiment au top du top. Yefka-yasen-d un pôle spécialement. Bon, tagi ur tt-id-qqareɣ ara parce que c'est un secret professionnel. Yefka-yasen kullec, yefka-yasen des structures, yefka-yasen des associations, sbiṭarat, yefka-yasen kullec. Bac ad d-ruḥen ad k-qqaren, tameṭṭut tewwi-d la facture ur tt-txelleṣ ara, ziɣ anda wwet i tettwawet. Mais za wen-d-iniɣ, za wen-d-iniɣ, za wen-d-iniɣ, i yeqqar ad tcetkim, i yeqqar ad truḥum. C'est pour ça tura, même la publication-agi wen-d-xedmeɣ akka tura nekkini, nniɣ-awen si vous vous sentez concerné, partagez. Ou alors, yiwen ma yepartaji. Ce qui veut dire, en fait, vous n'êtes pas concerné. Personne n'est concerné par la violence. À partir du moment où personne n'est concerné par la violence, il faut accepter, il faut accepter tettwawtem, il faut accepter tettwaneɛlem, il faut accepter tettwaḥeqrem, il faut accepter, voilà, ɛerran-ken, il faut accepter tout. C'est ça. Donc, ass-agi-nni, c'est pour ça wen-d-qqareɣ, ass-agi-nni, amek i s-qqaren, les sujets les plus importants, mačči d la violence, eh ben, c'est autre chose. C'est autre chose, c'est d zzhu n ddunit, d ccḍeḥ, d seksu, d ayen, d wagini. Ass-agi-nni, la plupart n lxalat merra i yeqqaren, i yettruḥun, zeɛma ttruḥunt ar wayen nniḍen, au lieu de ruḥent justement dans ce domaine, azekka asmi ara tent-id-yaweḍ nnuba-nsent ad qqarent, ah, d argaz i ɣ-iwten, ur nettwaɛawen ara. Et partagez ihi, partagez, atan tesɛam, atan xedmeɣ-awen-d la violence, atan xedmeɣ-awen-d Fransa-nni teqqarem akkenni. Fransa-nni teqqarem akkenni, d Fransa, ok, et cetera. D l'Europe. Atan d l'Europe i yefkan 3 600 000 euros. I yefkan i ccɛeb, i yefkan i les associations, i yefkan zeɛma i la recherche. Tfehmem-iyi-d? Au lieu de ruḥen ad awin argaz ad t-gren lḥebs parce que il est violent, ala, d tameṭṭut i wara ɛiwden, argaz-nni d acu ara yexdem? Ad yeffeɣ deg lḥebs, ad iruḥ ad yaf tameṭṭut nniḍen, ad iruḥ daɣen ad tt-iwet. Umbeɛd ad ṭṭfen tameṭṭut-nni, ad tt-awin daɣen anda ara s-ɛiwden axxam, argaz-nni daɣen ad t-ṭṭfen lḥebs, ad iserreḥ, ad iruḥ daɣen ad yuɣal ad yexdem. Après qqaren d'où vient la violence? Ur neẓri ara ansi d-tekka la violence. Ass-agi ad tekk la violence. Ass-agi-nni, il ne soigne pas, amek i s-qqaren, la maladie à la racine. Ass-agi-nni, soigner juste parce que uḥwaǧen iṣurdiyen, fken-aɣ-d iṣurdiyen, ttagadet ara nekkni ad nexdem, il y a pas de problème. Mais ass-agi-nni, est-ce qu'il y a une solution i d-yettwawin? D ayen tekker-d tmenzut i d-iheḍren akken, tina tcuki yakk ya. Tenna-yak, ass-agi aql-aɣ en 2022, il y a encore plus d'agressions, il y a encore plus de violence. Ihuh! Ihuh! Anda ruḥen akk iṣurdiyen-nni? D acu txedmem akk iṣurdiyen-nni? 3 600 000 d'euros. Anda ruḥen? D acu i ten-txedmem? Ruḥen s yisen, ruḥen, je sais pas moi, les Caraïbes, ruḥen ar la plage, anda ruḥen s yisen? Amek akka-gini, amek ara d-tiniḍ belli en 2022, il y a plus de violence qu'en 2021, puisque depuis 60, depuis 1930, i kkaten pour les droits de la femme, zeɛma la violence, pour éradiquer la violence conjugale. Mais c'est incroyable, zeɛma d-nini c'est voulu. C'est voulu, ass-agi-nni tameṭṭut, elle est complice. Ma d agla ass-agi-nni, les gouvernements, ur ten-tuqiɛ ara ma ur txeddem ara des lois. Soi-disant, azekka, c'est le 25 novembre, azekka ara xedmen, azekka ara, zeɛma, la journée nationale des droits de la femme, zeɛma, et des violences faites aux femmes, azekka Macron ad d-ihder, ad d-ifk d acu les dispositions i yexdem. Mais quand même, mais quand même, c'est incroyable. Ass-agi tameṭṭut, ma yella tettwawet, d nettat i yewten iman-is. Ass-agi tameṭṭut, heddreɣ-d f la violence conjugale, ass-agi ma ur s-nniɣ ara tameṭṭut, partage la vidéo, ur tettpartaji ara. Ça, c'est un problème. Ça, c'est un problème, parce que la violence conjugale, ass-agi-nni, ma yella kemm ur kem-teɛni ara, azekka ad kem-teɛnu, ma ur kem-teɛni ara azekka, lebɛid, ad teɛnu yelli-m, ma ur teɛni ara yelli-m, ad teɛnu mmi-m. Aṭas les violences i yellan, mačči ḥaca la violence conjugale. Dans la violence, il y a plusieurs sortes de violence. D acu? Kul yiwen kan ur izmir ara ad ixdem lḥaǧa, neɣ ur izmir ad ihder ɣef lḥaǧa, tant que ur teɛni ara taluft, tant que ur t-id-tewwiḍ ara. Ass-agi ur neẓri ara amek i iteddu utraktur, ḥaca mi ara d asmi ara ɣ-ipusi lḥal, ad naɣ atraktur, ara nettqellib amek i yettwaxdem utraktur. Ass-agi-nni, tant que nekkni ur nettwawet ara, tant que ur ɣ-tuqiɛ ara lmeɛna. Mbeɛd asmi ara ɣ-d-yaweḍ nekkni ad nettwawet, mbeɛd ad qqaren lɣaci, ah, atan gguman ad d-ḥinen fell-aneɣ, gguman ad d-ḥinen fell-aneɣ. Amek ara d-iḥin yiwen fell-awen, kunwi yakan ur ḥninet ara ɣef wiyaḍ? Bon, ad wen-d-iniɣ, ad ken-iɛin Rebbi, win yebɣa ad ipartaji, ipartaji. Aql-aɣ nteddu dans un monde de violence. Ma yeǧhed kan yiwen, yezmer iman-is yiwet, atan yeslek, ma d agella d la victime, ur yettaf ni les témoins ara t-itebɛen, ur yettaf wi ara t-imenɛen, ur yettaf ara absolument rien. Ass-agi, même kunwi, ma wen-d-qqareɣ partager, ur tettpartajim ara, vous faites ce que vous voulez. Mais azekka, ad ken-id-taweḍ. Aya, tanemmirt-nwen, à la prochaine.